Christ notre rocher, ont coulé des flots d'eau vive. Venez puiser aux sources du salut. Du Christ notre rocher, ont coulé des flots d'eau vive. Venez puiser aux sources du salut. Comme l'anguille d'une biche après l'eau vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Du Christ notre rocher, ont coulé des flots d'eau vive. Venez puiser aux sources du salut. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu de vie. Quand pourrais-je aller voir la face de Dieu? Du Christ notre rocher, ont coulé des flots d'eau vive. Venez puiser aux sources du salut. J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange, et la foule jubilante. Du Christ notre rocher, ont coulé des flots d'eau vive. Venez puiser aux sources du salut. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Du Christ notre rocher, ont coulé des flots d'eau vive. Venez puiser aux sources du salut. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire
Psaume 24. Reviens, Seigneur, délivre mon âme. Sauve-moi en raison de ton amour. Reviens, Seigneur, délivre mon âme. Sauve-moi en raison de ton amour. Vers toi, Seigneur, j'élève mon âme. Vers toi, mon Dieu. En toi, je vois que je n'ai point honte, que l'ennemi ne se moque pas de moi. Pour qui espère en toi point de honte, mais honte qui trahit sans raison. Fais-moi connaître, Seigneur, tes voies. Mon Dieu, enseigne-moi tes sentiers. Dirige-moi dans ta vérité, enseigne-moi. C'est toi le Dieu de mon salut. En toi tous les jours j'espère, en raison de ta bonté, Seigneur. Souviens-toi de ta tendresse, Seigneur, de ton amour, car ils sont de toujours. Ne te souviens pas des égarements de la jeunesse, mais de moi en ton amour, souviens-toi. Droiture et bonté que le Seigneur, lui qui remet dans la voie les égarés, qui dirige les humbles dans la justice, qui enseigne aux malheureux sa voie. Tous ces chemins sont amour et vérité, pour qui garde son alliance et ses préceptes. À cause de ton nom, Seigneur, pardonne mes torts, car ils sont grands. Est-il un homme qui craigne le Seigneur? Il le remet dans la voie qu'il faut prendre. Son âme séjournera dans le bonheur, sa lignée possédera la terre. Le secret de Dieu est pour ceux qui le craignent, son alliance pour qu'ils aient la connaissance. Mes yeux sont fixés sur le Seigneur, car il tire mes pieds du filet. Tourne-toi vers moi, pitié pour moi, solitaire et malheureux que je suis. Desserre l'angoisse de mon cœur, hors de mes tourments, tire-moi. Vois mon malheur et ma peine, efface tous mes égarements. Vois mes ennemis qui foisonnent, de quelle haine violente ils me haïssent. Garde mon âme, délivre-moi, point de honte pour moi, tu es mon abri. Qu'innocence et droiture me protègent, j'espère en toi, Seigneur. Rachète Israël, ô Dieu, rachète-le de toutes ses angoisses. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Reviens, Seigneur, délivre mon âme. Sauve-moi en raison de ton amour. Psaume 89. Seigneur, tu es pour nous d'âge en âge un refuge. De toujours à toujours, tu es Dieu. Avant que les montagnes fussent nées, enfantaient la terre et le monde. Tu fais revenir le mortel à la poussière, en disant revenez, fils d'Adam. Car ils sont à tes yeux comme un jour, comme hier, comme une veille de la nuit. Tu les emportes un songe au matin, ils sont pareils à l'herbe qui pousse.
matin, elle pousse, elle fleurit. Le soir, elle sèche et se flétrit. Par ta colère, nous sommes consumés, et par ta fureur épouvantés. Tu as mis nos torts devant toi, nos secrets sous l'éclat de ta face. Sous ton courroux, tous nos jours déclinent. Nous consommons nos années comme un soupir. Le temps de nos années, 60 ans, 80 pour les plus vigoureux. Mais le grand nombre n'est que peine et mécompte, elle s'écoule et nous nous envolons. Qui aura su la force de ta colère, écraser la véhémence de ton courroux. Fais-nous savoir comment compter nos jours, que nous venions de cœur à la sagesse. Reviens, Seigneur, jusque à quand? Prends en pitié tes serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin, nous vivrons dans la joie et les chants. Rends-nous en joie tes jours de châtiment, et les années où nous connûmes le malheur. Paraisse ton œuvre en tes serviteurs, brille ta splendeur sur leurs enfants. La douceur du Seigneur soit sur nous, confirme l'ouvrage de nos mains. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Reviens, Seigneur, délivre mon âme, sauve-moi en raison de ton amour. Psaume 99. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu, il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Allez à ses portiques en rendant grâce, entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon, oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Reviens, Seigneur, délivre mon âme, sauve-moi en raison de ton amour. Cantique d'Isaïe, page 299. Ouvrez, ouvrez, frayez la route, enlevez tout obstacle du chemin de mon peuple. Car ainsi parle le Saint, le Très-Haut, qui habite une demeure inaccessible. Saint et très haut, je demeure, tout en étant avec l'homme humble et contrit. Pour animer l'esprit des humbles, rendre la vie au cœur contrit. Elle n'est pas pour toujours ma querelle, je ne persisterai pas à m'irriter. Car devant moi tout souffle périrait, les vivants que j'ai faits expireraient. L'iniquité de sa violence m'a irrité, et me détournant, je l'ai frappé. Rebelle, il suivait les chemins de son cœur, mais ces chemins, je les ai vus. Cependant je le guérirai, le
faisant éclore la louange sur leurs lèvres. Élevé à celui qui est loin et à celui qui est proche. Oui, je le guérirai, a dit le Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Ludolphe le Chartreux, au XIVe siècle, l'orgueil d'un juste et l'humilité d'un pécheur. Le publicain reste à distance, avec l'humble sentiment qu'il n'est pas digne de s'approcher, et il n'ose même pas lever les yeux au ciel par modestie, car il a conscience de son indignité de pécheur et son péché l'empêche de regarder le ciel. La douleur de son repentir fait qu'il se frappe la poitrine où il trouve l'origine de tout son mal, et il dit en s'accusant humblement : « Toi qui peux tout, mon Dieu, aie pitié de moi qui suis pécheur. » Cette accusation de soi, cet aveu sans artifice, apporte au pécheur le pardon de ses fautes. Voilà les signes de l'humilité sur laquelle Dieu penche son regard et qu'il reconnaît. Cet homme avait raison de se frapper la poitrine, car c'est là que se trouve la source, le repère et l'origine du péché et du mal. Là est le cœur où se réfugie et d'où procède tout bien et tout mal. Quel fut le fruit de cette attitude ? Dieu pardonna au publicain ce dont il s'accusait, et celui-ci s'en alla justifié. Et l'Évangile poursuit : En vérité, je vous le dis, celui-ci descendit chez lui justifié, c'est-à-dire devenu juste par la grâce, au contraire de l'autre qui est resté dans son mal. Il est devenu juste à bon droit, car le pharisien présumait de sa justice, tandis que le publicain la possédait réellement. Celui-là était justifié à ses propres yeux par ses œuvres, celui-ci l'était auprès de Dieu par sa foi. Celui-là s'est glorifié orgueilleusement de ses biens, celui-ci reconnaissait humblement son mal. Mieux vaut l'humble pécheur que le juste orgueilleux, car dès que le pécheur s'humilie, il n'est déjà plus pécheur, et dès que le juste s'enorgueillit, il cesse d'être juste. Il ne faut donc pas se glorifier de ses œuvres, mais se confier humblement à la grâce.
Dieu. Pourquoi nous oublierais-tu pour toujours? Pourquoi nous abandonnerais-tu jusqu'à la fin des jours? Fais-nous revenir, Seigneur, et nous reviendrons vers toi. Renouvelle nos jours comme aux jours d'autrefois. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Jésus dit une parabole pour certains hommes qui étaient convaincus d'être justes et qui méprisaient tous les autres. 2 hommes montèrent au temple pour prier. L'un était pharisien et l'autre publicain. Le pharisien se tenait là et priait en lui-même. « Mon Dieu, je te rends grâce parce que je ne suis pas comme les autres hommes, voleur, injuste, adultère, ou encore comme ce publicain. Je jeûne 2 fois par semaine et je verse le 10e de tout ce que je gagne. » Le publicain, lui, se tenait à distance et n'osait même pas lever les yeux vers le ciel. Mais il se frappait la poitrine en disant « Mon Dieu, prends pitié du pécheur que je suis. » Quand ce dernier rentra chez lui, c'est lui, je vous le déclare, qui était devenu juste et non pas l'autre. Qui s'élève sera abaissé, qui s'abaisse sera élevé. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de la vie de son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre foi, ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. C'est long juré à notre Père Abraham de nous donner la franchir la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix.
Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Malgré le fardeau de mes péchés, par la grâce de ta miséricorde et de ta grande pitié, je sais que je te verrai en personne, toi mon Dieu, et méritant d'être proscrit, je serai l'héritier du ciel. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Gloire à toi, Père des miséricordes, gloire à toi, ô Fils bien-aimé qui porte la brebis perdue. Gloire à l'Esprit Saint, le Consolateur, Trinité Sainte qui est un seul Dieu, gloire à toi. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu élèves le pécheur repentant et tu lui ouvres les portes de ton royaume. Dieu notre Père, nous te rendons grâce. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Grâce à toi que tienne le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Dans ta miséricorde, Seigneur notre Dieu, tu ne cesses de nous combler par tes sacrements. Donne-nous de les célébrer toujours avec respect et de les recevoir avec foi. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. bénissons le Seigneur.